Je pense que dans l'ensemble, on a bien abordé ce match. C'était important de bien commencer, de montrer qu'on était présent et qu'on était motivé. Après, voilà, on a su se mettre assez rapidement en sécurité. On aurait pu marquer plus de buts sur ce match, donc c'est peut-être le petit regret. Après, voilà, le travail a été fait. On a bien joué ensemble. Pas tout n'a été parfait. On aurait pu en marquer plus, comme j'ai dit. Et on espère aborder de la même manière un match encore très difficile maintenant en Libye. Bien sûr, on connaît l'adversaire. On l'a déjà affronté en Libye il y a 2 ans. Donc, personnellement, voilà, je sais à quoi m'attendre. Je pense qu'une grande partie du groupe également. On sait que ça va être difficile. Je pense qu'ils vont être revanchards et vont vouloir montrer autre chose. Donc voilà, à nous de bien se préparer, de bien récupérer et d'être prêt à un grand combat en Libye. Mon avenir, j'ai déjà évoqué dans les médias. Je suis en fin de contrat. Le club connaît ma situation et mon envie d'évolution. Donc maintenant, je me laisse le temps et de voir les projets qui vont venir. Je suis bien à Cologne, mais j'ai une envie de progression. Et, il n'y a pas de nom, il n'y a pas de nom de club? Non, pour l'instant, il n'y a absolument rien. La saison n'est pas finie et rien n'est encore avancé. Donc on verra par le futur. يعرفوا كيف يدخلوا جوارات جدد في الجو والحمد لله انا j'en faisais partie عامين التالي وتوا الحمد لله كي نشوفوا جوارات جدد ils s'intègrent très très bien, on est une famille, on vit bien ensemble. Le plus important, c'est que le collectif et le groupe il vit bien. ونجموا نشوفوا زاد sur le terrain كيما نشيخوا ونلعبوا الكل مع بعضنا, on essaie de jouer en possession, on essaie de profiter ensemble الحمد لله كيما قلت لك. Donc c'est un élément important وان شاء الله الجوارات اللي موجودين وجدد اللي باش يجوا حتى dans le futur نعرفوا كيف on les intègre ou ça sera un élément important. Dernière question, plan personnel. انت قاعد تعدي في performance كبيره مواصل مع Lorient؟ Oui, pour l'instant, moi, c'est مع Lorient. كيما قلت زاد les journalistes اللي قبلك, le plus important اللي لازم ما نحبش نخمم على حاجه اخرى, juste على ال terrain. توا Lorient, ils m'ont fait confiance و c'est un club qui يعاونني باش نكمل نتحسن باش نكمل je performe و je grandis ك joueur وكشخص. Donc الحمد لله, le plus important لازم نكمل نركز على les entraînements نتاعي, je continue à être sérieux و les performances ومن بعد اللي في الخير ربي يسهل فيه ان شاء الله. Une petite question منتصر, اليوم يظهر لي نجموا نحكيو على charnière جديده في l'équipe nationale. ذكرنا في ال période جعايدي بدرة و la deuxième moitié de la question, est-ce que tu préfères jouer évoluer في défense à 3 ولا défense à 2؟ Charnière جديده الحق انا وياسين لعبنا برشا مع بعضنا, que ce soit déjà في ريزي سبور في تركيا عدينا une saison كامله مع بعضنا, اما حتى في المنتخب معناتها les premiers matchs اللي لعبتهم لعبت برشا زاده مع ياسين. Donc الحمد لله الحق tous les axiaux اللي موجودين كلهم ديما ils répondent présent sur le terrain quand on a eu besoin d'eux, donc que ce soit مشكل كان les axiaux جوارات الكل و c'est un élément important, on est tous impliqués dans le projet. اما و la deuxième partie de la question, je crois. Tu préfères jouer évoluer dans une défense à 2 ou à 3? Ouais, je préfère, je n'ai pas de préférence. أنا déjà en club, j'évolue dans une défense à 4. أما j'ai l'habitude de jouer dans une défense à 3, dans les trois postes, que ce soit على اليسار ولا في l'axe ولا حتى على اليمين. Et le plus important, الكلنا لهنا, on peut s'adapter في les différents dispositifs. Oui, c'est une force قوة معناتها كي تنجم تبدل من dispositif à tout moment. و le plus important, c'est تشوف l'adversaire وتشوف الجوارات زاده اللي موجودين dans le groupe et c'est à ce moment-là تنجم تختار la tactique. أما كما قلت لك أهم حاجة اللي تكون à l'aise في les deux dispositifs وتكون performant وهذاك c'est mon cas et c'est le cas de l'équipe زاد. يظهر لي تو دخلنا في الوقت نتاع يوسف نتاع les records, 91 ماتش تبارك الله 18 بونتو. تو باش ندخلوا قريب احنا ندخلوا برشا لل 100 ماتش, تدخل cercle fermé في l'équipe nationale. اليوم sixième ولا septième في يوسف زاد à part حتى ال plan personnel زاد يخمم في plan collectif. يظهر لي انا ماذا بيا تقعد تكور 50 سنه لقدام, اما ماذا بيا زاد تكمل carrière ك ب CAN معناها ماذا بينا كجمهور تونسي normalement تو تخمم في objectif كيما هذا. والله bien sûr انا كي معناها المدرب المنتخب كي يشوف يوسف حاضر وينجم يعطي للمجموعه نصور باش يعيط له, كان يشوف ما عادش ينجم يعطي للمجموعه ça y est معناها فهمت. واحد ينجم يقعد عامين 3 سنين عام 6 شهور الله اعلم فهمت. المهم الاداء يكون موجود وكهو. كيليان مبابي اليوم nouveau capitaine في فرنسا، مركز زوز، اليوم capitaine confirmé، انت ديما capitaine، اما اليوم normalement ال capitaine numéro 1 في تونس. ال rôle نتاعك تو في l'équipe nationale، ولو انك انت ديما في ال carrière نتاعك كنت ديما capitaine، اما يظل ثم حاجات تتبدل توا بعد ال retraite internationale نتاع وهبي، اللي اكيد انت باش توجه له message زاد. وهبي. خزري. اكيد وهبي نتصور قامه من قامات المنتخب، اعطى المنتخب بدمه بكل شيء، اعطى الاضافة للسنوات الكل، لعب مضروب ولعب blessé وسافر l'Afrique وجاب des matchs وحده وكل شيء. نقولوا له يعطيك الصحة وينجم يرجع عليه، ان شاء الله يرجع لنا، ان شاء الله يرجع لنا. وانت ال rôle نتاعك ك capitaine اليوم شنو اللي تبدل؟ والله ما تبدل حتى شيء، معناها presque المجموعة هي، فما des jeunes قاعدين يدخلوا بشوية بشويه، لازمهم يتعرفوا على المنتخب ويتعرفوا على شخصية المنتخب اللي هي معناها شو نقول لك، ان شاء الله يدخلوا ال groupe في ساعة في ساعة وكاو. يظهر لي كان دخلت الكره الاولى ذيك عملت كل شيء، geste technique parfait، كل شيء. كان دخلت الكره ذيك تبدل برشا حكايات يظهر. لا غالب، معناها هذه احكام الكره. نتصور عملت كل شيء كما قلت انت، لكن في الاخر الكره عملت لي rebond، معناها في ال geste الاخر نتاع الدوره. الكره كما قلت لك عملت لي rebond، معناها ما tellement كنت متاكد الكره باش تدخل معناها في ال filet، حطيتها ال puissance اللازمة ونستنى باش نضربها بال intérieur. كي عملت لي rebond ضربت لي بال cou-de-pied مشيت على ال barre. الله غالب، معناها ساعات تعمل كل شيء والكره ما تدخلش، ساعات تلقى الكره معناها قدامك قدام ال filet juste باش تدزها في ال filet. الحمد لله، معناها l'essentiel كيما كنت نقول انه 3 points مهمين قدام adversaire معناها اللي كان ينجم يقلقنا كان ما عرفناش كيفاش نستغلوا فرص الاولين اللي جاونا ونسجلوا الاهداف على بكري. الحمد لله، معناها توا مازال لنا ماتش اخر نحاولوا نركزوا فيه comme il faut. خدمة مازالت، ماتش معناها des circonstances اخرين جمله، ان شاء الله نكونوا مركزين comme il faut. لازمنا نطلعوا ثلاثة نقاط اخرين ان شاء الله باش نضمنوا الترشح نتاعنا ان شاء الله. اما حتى كان ضاعت ال geste هذاك وضاع البونتو هذاك، البونتو اللي ما يصيرش، خلينا نقولوا نقسموه انت والياس الصخيري، زوز البونتو هذاك مقسومة بينك انت وبين الياس، زاد حتى هو يبدل برشا حاجات في ال mental نتاع هيثم مع l'équipe nationale. لا بالطبيعه، معناها كلهم يقعدوا بونتوات. L'attaquant معناها il est là pour mettre le ballon معناها في ال filet. تبعتها للاخر، ما مانيش عارف شكون كان وراي، كان نجم واحد اخر ينحيها، حبيت ندخلها. كهو معناها نتصور un bon début، ان شاء الله تكون بداية الخير ان شاء الله. ان شاء الله.